Наше подорожжя ми починаємо з ресторану Терези, нашого любимого місця зустрічі у Нью-Йорку. Наши хлопцы готовы для подорожжя. Что вы робите? Машину качаем. Ось господарчик Лайт підходить до нас. Ты его бачишь? То есть это вот машине Машу? Добрый день. Добрий день. Знайомтеся з нашими хлопцями. Добрий день. Слухайте, ви вже що, снідали чи ні? Ми біля українського дому. Тут цей цілий квартал належить до українських організацій. Отут перший дом, це дом українських скаутів. Вони мають кафетерію, кафетерія це не їхня. Вона наймається, але дом є. Далі йде Український народний дом. Это купленный за гроши такие складок, шери. Далі ще один український дом, і там приватний український дом. Так що цілий такий часть кварталу українського. Украинский газеты вон есть. Хочемо далі. Костел Святого Марка. Він тепер належить до англіканської епископальної церкви. Він побудований на місці вельми старої каплиці Стайверсона. Стайверсон, Пітер Стайверсон, це той голландець, який відкупив Мангеттен від ідейців. І тут він похований. Вот он купил. Пітер Стайверсону, голландцю, який перший організував тут Нью-Йорк, викупив цю виспу від індійців. Тут він похований, це його могила. Где? Готова плита? Ага. Сонце перешкоджає. А других, видать, не було нікого. Тут Що? Ви кажете, що дух Стайверсона Дух вертається? Стайверсона приходив в цю церкву часом. Його люди бачать. Особливо одна жінка розказує. Це, видать, моцна постать була. Так. Добре. А чому у тебе весь час сюди крутиться? А? Объектив. Система такая. Какая система? Слухайте. А гэта тое, што называецца натхненне, як пісьменнік мае нейкую думку такую, ён хацеў бы яе выразіць на папер. Давай. То что это баптистская? Тут была калісь баптыстская царква. Тады банк адзін запрапанаваў ім пабудаваць царкву і пакінуць яшчэ другі паверх для іхных патрэб. Яны тут маліліся 25 гадоў, а потым банк забраў гэта ўсё. Дарэчы, тут, як мы прыехалі ў 50-х гадоў, маліўся наш беларус Даніла Яшко, веданы баптысцкі дзеяч, аўтар перакладу песню на беларускую мову, удзельнік аўдыцыяў радыёвых і так далее. Цяпер ён жыве ў Каліфорніі. Тут знаходится Украинский конгрессовый комитет.
гэта цэнтральная арганізацыя украінскіх арганізацый. Ягоным старшынём цяпер ёсць Лазінскі. Дарэчы, яго недаўна ў Кіеве хацелі атруціць. Таксама ў гэтым будынку знаходзіцца украінскі музей, якім кіруе жаноцкая арганізацыя украінская. Где выглядає, что он зачинений. Я сьогодні зачинений. Ми наближаємося до Карпато-Руської церкви. Святой Марії. Мікрофон кажи. Гэта ёсць у такім В оренду здають. модерным візантыйскім стылі. Пачекай, падойдзем туды, там. Хочешь далей сфотографовать, я буду рассказывать. Розказуйте. Гэта ёсць царква Карпато-Роская, каталіцкая царква, гэта значыць усходняя абраду, уніяцкая. Яна для нас цікавая тым, што тут, як прыязджалі нашыя епіскапы, владыка Чэслаў Сіповіч, а пасля владыка Уладзімір Тарасевіч, то тут у гэтай царкве маліліся. Будаўніком гэтай царквы, так і тут дзе колькі будынкаў, ёсць манах, францішканец бернардынскай галузы, які у мадэрным стылю візантыйскім пабудаваў гэтую царкву. Ён таксама тут, у гэтым раёне, пабудаваў для украінцаў школу каталіцкую сярэднюю, каля Святога Юра, на 7-й вуліцы. Ось так виглядає ця церква здалек. Стайверсона, гэта першага губернатара Нью-Йорку, які выкупіў Манхэттен ад індыйцаў. Ні, той, якого ми бачили каля церкви. Которые мы бачили каля церкви магілу. Як цей парк називається? Гэта парк таксама называецца Пітер Стайверсон парк, і тут гэта калісь была ягоная фарма. Басейн, фонтан. Першымі арганізатарамі Нью-Йорку былі галандцы, і Пітер Стайверсон быў тады першым губернатарам. Якой настоятелем быў Пол Мур. Тут, у гэтай царкве, перад ягоным ад'ездам на Беларусь, тады, калі ён заняўся дапамогай Чарнобылю, была служба Божия, і пасля быў абед. Служба Божия была у ангельскай і беларускай мове. Цікаво. Євангелій тады ў беларускай мове чытаў такі беларускі дзеяч, які займаецца і цяпер, здаецца, дапамогай Чарнобылю, гэта Навіцкі. Столькі ў нядзелі ў розныя ўрачыстасці. Штодня яны моляцца ва ў гэтай капліцы. Каплиця Святого Георгія. Києво. Чапел. Шапел. Це централя у Нью-Йорку квакераў. Па-ангельску яны называюцца Friends. Тут яны заўсёды пры сваіх святынях маюць сярэднія школы, вельмі добра, дарэчы, пастаўленыя, ад першай да апошняй класы.
Ну, із квакераў у Нью-Йорку, на паўночная частка Нью-Йорку, ведамы ёсць рэсорт Могонг, дзе мы вельмі часта там бываем з нашымі гасцямі з Беларусі. Чому так красиво? Чому назвали квакери? Я Есть не некая... Не знаю. Ось это есть масонская ложа. Масоны у незалежнасці Амерыкі адыгралі вялікую ролю. Масонам быў Вашынгтон, масонам быў таксама цэлы рад нашых генералаў, там от Касцюшка, скажем. Но это І лічыцца... тут у Нью-Йорку лёжа польская мае імя Касцюшкі. Православная церква у юрисдикції Вселенського патріарха. Це називається во ім'я Святого? Святої Троїці. Церква Святої Троїці. Улічка, яка в'яче у фарми Пітер Стайверсона, яка взята по дахову. Як бачиш, тут доми старі і освітлення домов ще при допомозі лямпів, які наповняються газові лямпи. Ні. Тут пригожого вечора, я думаю. Ну, было их зробити. Пошли. Часто будем сустракаць. Гэта табліца вельмі важных аб'ектаў гістарычных, якія ўзяты пад ахову Міністэрствам унутраных справ. Это Department of Interior. Наш амерыканскі Department of Interior, ён адпавядае Еўрапейскім Міністэрствам культуры таксама. Stuyvesant Fish House. А гэта ёсць дошка гораду. Таксама гарадского характару дом узяты пад ахову. Таких месяцев звязано з іменем Stuyvesant. Зараз ми знаходимося на Stuyvesant Street. Частка East Village, частка усходняй вёскі. Історії ведомої такої старої школи, політехнічного інституту, який називається Купер Юніон. Він має всі факультети, так як і всі політехніки, має, апрача гэта ще мастацтво. Якую ми бачили, Святого Марка. Тут колись була дорога в тую церкву. St. Mark's Place. Коротше, наперед. На території Купер Юніон, головного їхнього будинку, вельми цікавий будинок. Він, як бачиш, тут обчеплений дошками. Это одна з їх, що він взяти під опеку Міністерством внутрішніх справ, Department of Interior. Другая дошка, это, що він є перший будинок побудований за принципом металевой конструкции. Это металевая конструкция, яка лягла у основу сучасного будівництва високих домов. А прича гэтага, тут, у гэтым будынку, ёсць вялікая прыгожая саля, у якой перад выбарамі выступаў прэзідэнт Лінкольн. У якім это годзе было приблизно? Прочитаешь там, нет, 1800, по-моему, 50. 60. 60. Пітер Купер, это фундатор этой Купер Юніон, этой політехнікі. Ён зрабіў вялікія грошы, правдападобна на
удзельаў у розных тых тады адкрыццях, якія ў Амерыцы былі. Гэта чыгункі, электрычнасці, ну і так далее, звязаны з НВЮ, з Нью-Йоркаўскім універсітэтам. Дарэчы, у школе гэтай вучацца дарма. Толькі трэба мець добрыя Здольності, треба бути здольним. здольнасці, каб там яе вчыцца. Наступны будынак іхні таксама, тут іх некалькі будынкаў ёсць. Зараз ми знаходимося на Тарас Шевченка Плейс. Микрофон села. Українська середня школа Святого Юра. Я успоминав вам уже, що архітектором яе ёсць той монах, францішканець бернардинської галузі, який таксама був архітектором Карпаторовської церкви, яку ми бачили на вуглу 15-ї вулиці і другої Евені. Тут у гэтай школе, до речі, вучыўся Данчик, і я її окончив, так само ягоний брат Юрка. І в этой церкві хрестилися діти Сержука. І у гэтай церкві були хрещені діти Сержука. Святовід і хто другий? Святовід і Анатоль. Ну. Ні, Славомір. Славомір. Так. Правильно. Одного з їх кумой була сподариня Буравкіна. Юля Буравкіна. Є. Пам'ятаю. Гэта Мексорліс, стары ірландскі рэстаран, у якім прадаецца толькі эйл і порчер, які належыць да найстарэйшых рэстаранаў у Нью-Йорку. Яму цяпер ужо 141 год. А другое, гэта таксама вельмі старая украінская кнігарня «Сурма». Дарэчы, гаспадар гэтай сурмы вельмі многа памагаў украінцам і нам, беларусаў, у час эміграцыі ў 1950 годзе. А тут украінская церква Святого Юрага, грэка-каталіцкага абраду, якая пабудаваная ў традыцыйным украінскім стылі. Пайшлі цяпер. Кого не больше? Гэта як нехта ўсё п'яны і не можа ісці, то яго садзяць на гэтую бочку. Этим бочкам уже 140. Этим бочкам уже 140 гадоў. Каб тут ён адпачыў перад тым, що зможа ісці сам сваім нагам. Неудобно. Пайшлі. Певная скульптура. Є приклад модерного мистецтва у Нью-Йорку. Такое враження, що ти упала однекуль з луни. Гляди. Сліди є ще тут. А тут йдуть. Яка бібліотека тут була? Астор. Астор бібліотека. Бібліотека, якую потім після побудови нового будинку на рагу 5-й Евеню і 14-й вулиці, книгозбори були туди переведені. Після тут довший час была центральная гебрейская организация, что занимается эмиграцией ХИАС, а теперь тут находятся театры. Некалькі? Некалькі драматичных театров. Виглядає Астор Плейс. Там розлучаються в нейкім місці, так що це усходній Бродвей.
Маєте трохи? При НВЮ, Нью-Йоркского університету. Гэта ёсць прыватная вялікая школа, якая мае много факультэтаў, у тым ліку медыцыну, дэнтыстыку, раскіданыя па цэлым Манхэтэне. Гэта ёсць цэнтральнае месца, Вашынгтон-сквер. Тут кругом гэтага скверу знаходзяцца будынкі НВЮ. Дарэчы, гэты галоўны будынак звязаны з нашымі двума ведамымі беларускімі дзеячамі. Гэта доктор Запруднік рабіў тут свой дактарат, а также тут студіяваў Данчик Андрусишин журналістыку. Ідзе на той бок? Хочаш, заўсёды адбываюцца выстаўкі мастакоў. Гэта кітайская выставка. Что за пять? Пройдемся. Выставка фотографаў. Тут узятыя пад ахову старыя будынкі універсітэту. От вы бачыце, тут якраз La Maison Française. І пройдемся гэтай вулічкай такой малой. Дарэчы, пры гэтай нагодзе я хочу сказаць, што у першых класах гімназіі я меў вельмі цікавага настаўніка геаграфіі Нарушевич. Сам ён не быў географ, быў якраз аптэкар, але вельмі цікава выкладаў геаграфію. І вот гэтае месца якраз звязанае з Эдисоном. Томас Эдисон, гэта той, што запаліў першую электрычную лямпачку. Тады гэта месца знаходзілася на перыферыі Нью-Йорку, калі лічыць Нью-Йорк ад мора туды. І вось прафесор аб гэтым Тамашу Эдисону гаварыў, што гэта вось такі гультаяваты студэнт быў. Яму вельмі дакучала гэты дым ад свечкі. Пры навуцы ён пачаў думаць, што тут зрабіць, ну і ў канцы прыдумаў электрычную лямпачку. Пройдемся па гэтых. Тут вроде плям нема. О! Студэнцкая вуліца. Тут яшчэ одна такая самая вулічка старых домоў, узятых пад ахову. Тут, відаць, жывуць прафесары, тому што там дзверы зачынены, написано, што для прыватнага ўжытку толькі. Толькі вавёркі бегаюць по той вуліцы. In Science, Environment and Academic Services. One half Fifth Avenue. У 100-годдзе незалежнасці Америки. Это мы говорим про Вашингтон Арк. Арку Вашингтона. Справа это Вашингтон. А? Это Вашингтон справа. Гэта Вашингтон. И слева Там Вашингтон. Вашингтон як жаўнера, тут Ага. як генерала, тут як... Нет. Гляди, яка тачка.
Ну, ось на Вашингтон їздив. Це часи змагання незалежності, за часи змагання Італії за незалежність. Может быть. Один із лідерів. То яке дочинення немає до НВЮ? Да НВЮ, віддать, великого дочинення немає, але це колись був італійський район. Він і тепер є. Туди далі на у керунку моря. Little Italy, спеціально італійський район. Починаємо. Помніку гонор капітана американської армії, який у час змагання за незалежність Америки на території Ангельської був повішений, зловлений як шпіон. На генем місці, це у районі 44-ї вулиці, і приблизно там Vanderbilt Place, здається, був Білтимор готель, де ми завжди робили угодки 25 соковика. Там так само є клуб Єльського університету, бо він мав окончений Єльський університет. І на будинку цього клубу знаходиться у гонорі ягоною дошка із опошніми ягоними словами. Приблизно, що ж вартує одно життя для незалежності країни. А тепер ми пойдемо до нашого президента города. Це Сіті Гол. Ага, старшині городу. Там цікаве. Тут раз у год ми приходимо завжди прийняти прокламацію з нагоди 25 соковика. Угодку 25 соковика. Не моя. А також різних інших урочистостей інших народів. От, наприклад, у цьому році ми були тут з нагоди так само угодку в'єтнамців, в'єтнамської еміграції. Ей, хлопці, не балуйтеся. Тільки осторожно, зараз надія. Проснеться із собою. Все, хопись. Дякую. Павли церкву, це церква, в якій Вашингтон молився. Сіті Гол, який пан. Сіті Гол. Ага, може і має який назвав особливо, але я не веду. От сфотографуй, як Пригожий. Гля. Зараз пойдемо у церкву Святого Павла. Це є найстаріший будинок церковний у Нью-Йорку. До речі, в цьому будинку молився Вашингтон у час перебування тут, у Нью-Йорку. Эй, пошли. Серж, Twin Towers сними. Это головная святыня, есть епископальная, то тут так само есть католицкая капличка. Это у Америці, чи принаймні в Нью-Йорку, у всіх таких історичних відомих церквах є завжди каплички інших віровизнань. Это та самая церква, в которой молился Вашингтон. Да. Мы заходим через
задние двери. Ты зуб самый маленький. Церква Святой Троицы. Похоже. И мы выходим на Уолл-стрит. Это и церковь. Rolex watches, Rolex shirts. Nice watch. Понял. Здесь надо было взять Там статуя Вашингтона стоит. Это Federal Hall называется. Это где он был президентом. Там это место, где он принимал присягу как президент. Герой. Federal Hall, National Memorial. Это тут сфотографировать. Место, где Вашингтон принимал присягу. На превеликий жаль, гэты будинок перероблений у класичний стиль. Перед гэтым ён быў іншы. Мы побачимо його фотографію альбо тут, альбо у наступному будинку, в яким ми пойдемо. Это Францис Тавер, где Вашингтон развітався своими офицерами после окончания войны за независимость. Сфотографую. This site was Federal Hall, April 10, 1789. George Washington took the oath of the first president of the United States of America. Що зрозуміло? Да? Hello. І зараз так само. Ага, Это называется Нью-Йорк Stock Exchange. ага. Это Нью-Йорк Stock Exchange. Нью-Йоркская биржа. Вона регулює вартість грошей цілого світу. Это место, где люди робятся миллионерами и где люди губляют свои капиталы. Так, правильно. За 3 секунды. У будній день туди можна зайти, поглядіти, як відбуваються ці Гандлі. Грошовые операции. операції. Так. Як там бігають ці грошові спеціалісти. Так от, І організував, і директором був білорус. І от він називався Курціус. Походив Олександр. він. Ага. Він походив з Полоцького, з Полоччини. Але литовці тут перші допали і зробили цю дошку, що це бицем би він був литовець і організував першу середню школу. Це ще часи Пітер, це, помниш там, Пітер Стайверсон, це ще голландські часи. Минуло стагоддзя. Так, пішли. Місці. Ну, постоим. Этот дом называется Франсис Тауэр. Так, це ось дом, уласник якого був Францис, прозвище, приятель Вашингтона. У гэтым доме часто Вашингтон затримовывался на розные нелегальные дома. А пасля здабыцця незалежнасці у гэтым доміку, гэта значыць рэстаран тут быў і гатэль. Сабраліся вышэйшыя афіцеры, з якімі Вашингтон развітаўся і падзякуваў ім за іхны рад, так, труд пры здабыцці незалежнасці і адгэтуль ад'ехаў свой маёнтак у Вірчыні. Сярод гэтых афіцераў быў таксама Тадеуш Касцюшко. Поехали.
Зафотографуй этих двух. Запомните этих джентльменов. Вот это Францис Тауэр. Тут цілий гэтий квартал узятий під ахову з уваги на гэтий Францис Тауэр. Бо гэта ось оригінальний будинок, один з немногих у Нью-Йорку зв'язаний з історією Америки. Добре. У Гонарчаго это дошка. У гонору нейка суду тут, щоб... Пошли сюди. По рукам? No. Как сказать? Вот это. Особливо цікава тая саля, що називається Long Room, довга саля, у якої були собралися ті офіцери і чекали на Вашингтон. Він прийшов, і тоді підходив до його, підходив кожен з офіцерів, разом випивали чарку вина і розвітувалися. І він дякував за участь їх у війні за незалежність Америки. Пошли там. Тут є ресторан, вельми добрий. У день можна завжди з'їсти обід. Не завжди. Доволі дорогі, і мені здається, що треба бути добре одетим. Треба бути підрихтованим. А нас бы не пустили? А Ні, безумовно. могли б не пустити. Ситен. Очень там. Це ми бачимо частку монастиря. Что кажешь? Ми бачимо частку монастиря. Мы это кто? Ватсон. Доктор Ватсон Ватсон. Хаус. А Шерлок Холмс хаус где? А? От це тут я жила. Хочеш зайти поглядіти вже це? Що та жінка робила? Це була монашка? Це була дочка пастора того Trinity Church епископальний, яка перейшла в католицизм і заклала орден католицький жіночий, який організував католицькі школи і шпиталі. Нечто годов 20 тому назад Ватикан обвестил ее святой. Велич ейная у тым, что гэтыя католицкие школы в Америце добра сорганизованы и они дают магчимость ширения католицкой веры. Выражаем. Зараз твоє лицо буде виражати то, чим садяться на крильцо. На крыльцо садятся. Раз такое удалось. Тихо. Микрофон тримай. Цікаво. Є, закрито. Free. Хлопцы уже занятушили в дороге. Мадам Жежу. А? Окей, тепер ми зникаємо у Сабвеї. Subway. Там Subway.